Nyob zoo ib tsoom thwj tim sawv daws, ntawm no kuv yog Xeev Txwj Xeem Muas, kuv yuav los zom txuas ntxiv tom ntej no yog zaj khawv koob fiv yeem na. Zaj khawv koob fiv yeem no, koj siv tau ob lub suab, yog koj siv lub suab yus vaj los tau, lub suab khawv koob los tau, nyob ntawm koj txawj. Tiam sis feem coob sawv daws siv yog siv lub suab yus vaj yog feem ntau. Yog li ntawd kuv yuav zom lub suab yus vaj ua ntej, kuv mam ho zom nim no lub suab khawv koob tom qab, yuav hais ob lwm zaj khawv koob. Mas yuav hais li no na, thaum koj ntaus lub nruas yom rau plaub ceg kaum ntuj tag lawm mas koj yuav seev lub suab hais li no: Sib laug txheeb txog hu txog li, yawm saub yawm tuam li koom nyob pem ntuj. Txheeb txog hu txog li plaub ceg kaum ntuj plaub tus txoov vaj xob vim, txheeb txog hu txog li plaub ceg kaum teb plaub tus txoov zej, txheeb txog hu txog li plaub ceg kaum av plaub tus txoov zaj lug, txheeb txog hu txog li niam nkauj siab tiaj txiv nraug siab tub, niam nkauj siab dawb nraug siab hu, nyob kaum ob tshoob ntug, txheeb txog hu txog li niam nkauj hnub txiv nraug dhi txhia txiv mis txawm nruab ntug lug, txheeb txog hu txog li zaj txwg zaj laug cuag ces kuj yim ces kaum, txheeb txog hu txog li plab caub plab nyaj eeb nyob lub ntiaj teb lug. Hnub no kuv yog Xeev Txwm Muas Cuaj Tsoo, kuv muaj xwm txheeb txog hu txog nej sawv daws nqis nrwb nroos tuaj ntawm no nyab thaj txuj vim lug, sam yeeb sis tshuaj lug. Txheeb pub cov mas laib cov tos lug, cov pub tos mas laib tej tos lug. Txheeb tos li tuam los zeej xwm fab xwm tuam xwm kum mas laib thawj kab lug. Txheeb tos li xwm los zeej lug, xwm fab xwm tuam xwm kum mas laib thawj zeej lug. Txheeb tos lug txais cawv sij mas cawv tshoob theev, xab sij mas xab pej teeb, txais cawv sij mas cawv tshoob tis lug. Xab sij mas xab pej chib, tsuj tshais yaj ceeb los xib fwb, ŋu puj yob xwm mas ŋu puj kab cos lug. Ŋu yob xwm mas ŋu xais kab cos lug. Ŋu puj yob xwm mas ŋu puj kab txheeb, ŋu yob xwm mas ŋu xais kab txheeb lug. Txheeb tos li xyoo los kab txheeb, txais cawv sij cawv tshoob tis lug. Xab sij mas xab pej teeb, xab txheeb xab vam los peev zeej lug. Txheeb tos li kab yeeb los muaj, txais cawv sij mas cawv tshoob theev, xab sij mas xab pej teeb, Xab txheeb xab vam los peeb zeej lug, txheeb tos li tuam zeej tuam los peb cug, lwm zeej mas lwm peb sawv, txoov sawv thaj yij plho tob, lwm sawv thaj yij plho thej, ŋub pum yog xwm mas ŋub pum kaj cos lug, ŋub yog xwm mas ŋub txhais kaj cos lug, ŋub pum yog xwm mas ŋub pum kaj txheeb, ŋub yog xwm mas ŋub txhais kaj txheeb lug. Txheeb txog hu txog li yawm saub yawm tuam li koob, txheeb txog hu txog li plaub ke kaum ntuj plaub tus txoov xov, txheeb txog hu txog li plaub ke kaum teb plaub tus txoov zej, txheeb txog hu txog plaub ke kaum av plaub tus txoov zaj lug, txheeb txog hu txog li yawm zaj txwv zaj laug cuaj ke kub yim ke kaum, txheeb txog hu txog li phab caub phab nyaj eeb nyob lawm lub ntiaj teb lug, txheeb txog hu txog li niam nkaum siab tiam nraug siab tug, nkaum siab dawb nraug siab hu nyob 12 tshoob ntug, txheeb txog hu txog li niam nkaum hnub txiv nraug hli txhiaj txiv mis txawm nruab ntug lug, nom txog niam nkaum tuav txog niam npe, txheeb txog hu txog nej muaj xwm khaiv txog nqi nrwb nroos tuaj lug, nyab thab mas txuv yim mas sab yeeb mas sim tshuaj lug, txheeb txog hu txog nej nqi nrwb nroos tuaj lug, luag qos luag qis luag ntxhiav luag ntxhi sab yeeb sim tshuaj nyab thab txuv vim se. Koj muab kuam ntaus kiag, yog hais tias kuam sab khwb sab ntxeev xwb no ces koj rov qab pib puag pem hauv paus los dua na. Rov qab los txog no koj ntaus kuam yog ob sab ntxeev lawm ces txhais tias lawv tuaj txog lawm ntag. Luag qos luag qis luag ntxhiab luag ntxhi ces tuaj txog lawm ntag. Ces thaum tuaj txog lawm ces koj mas kom lawv luag qos luag qis luag ntxhiab luag ntxhi sab yeeb sim tshuaj nyab thab txuv vim na. Kuv muaj xwm kuv li hu nej tuaj, tuaj txog kuv yuav khaiv nej. Ces koj mam hais seb koj yuav kom lawv tuaj pab koj dab tsi, es koj tuaj yeem yuav muaj nyiaj txiag xyab ntawv npaum li cas rau lawv no. Ces cov no kuv twb tham rau tom qhov uas tus txheej txheem lus lawm, ces qhov no kuv yuav kaw los yog kuv yuav zom zaj khawv koob fiv yees xwb. Txuas ntxiv ntawm no mus, kuv ho yuav zom txuas mus hais tias siv lub suab uas khawv koob los yog lub suab lus xwb no. Mas hais li no tias, txawm sis hnub no kuv yog xeev txwj xeem muas, kuv yuav txheev txog hu txog yawm saub yawm tuam lij koo nyob pem ntuj, kuv yuav txheev txog hu txog plaub ceg kaum ntuj plaub tus txoov vaj xob, plaub ceg kaum teb plaub tus txoov zeb, txheev txog hu txog plaub ceg kaum ab plaub tus txoov zaj, txheev txog hu txog yawm zaj txwg zaj laug cuaj ceg kub yim ceg kaum nyob nruab tid os, txheev txog hu txog plab caub plab nyas ees nyob lawm lub ntiaj teb os, txheev txog hu txog niam nkauj siab tiaj txiv nraug siab tus, niam nkauj siab dawb txiv nraug siab hu nyob 12 tshooj ntug, txheev txog hu txog niam nkauj hnub txiv nraug hli txhiaj txiv mim txawm nruab ntug nej sawv daws nqis nrwb nroos tuaj. Hnub no kuv muaj xwm txheev txog hu txog nej, noj txog nej nkaub tuav txog nej npe, nej nqis nrwb nroos tuaj nyab thaj txum vim nyab thaj tshum ntxhee sim yeeb saj tshuaj, kuv muaj xwm kuv yuav khaiv txog nej sawv daws nqis nrwb nroos tuaj. Txheev puj com mas laij com tos lauj, com puj tos mas laij tej tos lauj. Txheev tos li tuam los zeej, xwm fab xwm tuam xwm kum, mas laij thawj kab. Txheev tos li Xwm Zeej mas Xwm Fab Xwm Tuam Xwm Kum mas laij thawj zeej. Txawm sis os, txais cawv sij mas cawv tshooj theev, xab sij mas xab pej tees, cawv sij mas cawv tshooj tim, xab sij mas xab pej chij, tsuj tshais yaj ceeb los xib fwb os. Ngub puj yob xwm mas ngub puj kab cos, ngub yob xwm mas ngub txhais kab cos, ngub puj yob xwm mas ngub puj kab txheeb, ngub yob xwm mas ngub txhais kab txheeb los. Txheev tos li Xyooj los kab txheeb, txais cawv sij cawv tshooj tim, xab sij xab pej tees, xab txheeb xab vam los peeb zeej lauj. Txheev tos li kab yeeb los muas, txais cawv sij mas cawv tshooj theev, xab sij mas xab pej tees, xab txheeb xab vam los peeb zeej. Txheev tos li Tuam Zeej mas Tuam los paiv cub, Lwm Zeej mas Lwm paiv saw, Txoov saw thaj yij plhoj tob, Lwm saw thaj yij plhoj thej. Ngub puj yob xwm mas ngub puj kab cos lauj, ngub yob xwm mas ngub txhais kab cos lauj, ngub puj yob xwm mas ngub puj kab txheeb, ngub yob xwm mas ngub txhais kab txheeb lauj. Txheev txog hu txog Yawm Saub Yawm Tuam Lij Kooj nyob pem ntuj, txheev txog hu txog plaub ceg kaum ntuj plaub tus txoov vaj xob, txheev txog hu txog plaub ceg kaum teb plaub tus txoov zeb, txheev txog hu txog plaub ceg kaum av plaub tus txoov zaj, txheev txog hu txog plab caub plab nyas es nyob lawm lub ntiaj teb, txheev txog hu txog yawm zaj txwj zaj laus cuaj ceg kub yim ceg kaus nyob nruab tid os. Txheev txog hu txog niam nkauj siab tiaj txiv nraug siab tus, niam nkauj siab dawb txiv nraug siab hu nyob 12 tshooj ntug. Txheev txog hu txog niam nkauj hnub txiv nraug hli os, noj txog nej nkaub tuav txog nej npe nqis nrwj nroos tuaj. Muaj xwm yuav khaiv txog nej os, nqis nrwj nroos tuaj nyab thaj txus vim nyab thaj txus ntxhee sim yeeb saj tshuaj ntag, txawm siab dua qos dua qis luag ntxiab luag ntxhi ntaus kiag tus kuam. Yog hais tias kuam sab khwb sab ntxeev xwb, rov qab pib pem hauv paus hais dua na. Ntaus kiag kuam yog ob sab ntxeev pho lawm ces txhais hais tias lawv pov neeg tuaj txhij lawm, ces koj yuav fiv hais dab tsi ces koj fiv hais lawm xwb na.